La leyenda de la Macarena. Según cuenta una leyenda que corre por las calles de Sevilla, que se esconde entre las murallas del barrio de la Macarena para morir en la Capilla de la Esperanza, que hace muchos años, cuando quizás las fotos eran en blanco y negro y de poca calidad, habitaba un hombre hundido como persona. Dicen las lenguas viejas del lugar que era un hombre creyente, que era buena persona, pero que la desgracia se cebó con su hogar. En un incendio de su vivienda falleció su joven mujer y su hijo de poca edad. Desde entonces dejó de ir a la iglesia por visitar aquellas tumbas apenas sin cuerpo de su mujer y su hijo. Dejó entonces de comer, sus ojos se hundieron y no quería vivir. Dejó de visitar a su Esperanza Macarena, dejó de salir de madrugada para ver a su hermandad recrearse por las calles de Sevilla. Pasó así los años del pobre Manuel, sin vida siquiera, solo con una copa de ron en su mano, solo con una cerveza en la otra, solo con una borrachera de mañana, de tarde y al acostar, para poder dormir, que no siempre lo conseguía, pero él solo quería dormir porque decía que en sueños veía a su hijo y a su joven esposa. A los vecinos del lugar le daba pena verlo así, pero nadie podía hacer nada. Manolo se metía en las tascas del barrio, ponía el dinero en el mostrador y le servían las bebidas fuertes que él requería. En el barrio había varios bares y él era cliente de todos. En verdad, todos los vecinos lo querían, porque era buena persona y no tenía mala bebida. Un día enfermó, como enferma cualquiera, y el médico le dijo que le quedaba poco de vida, que tenía que olvidarse del alcohol, que si seguía bebiendo la muerte estaba a la vuelta de la esquina. El hombre, en vez de ponerse triste, pues todo lo contrario, estaba contento. Por fin vería a su mujer y a su hijo, porque estaba seguro que lo estaban esperando. Para nada pensó en olvidarse del alcohol. Ahora más que nunca se había convertido en su fiel compañero. Siguió bebiendo y los años pasaban y él envejecía y enfermaba y sanaba como si no tuviera nada. Pero la muerte, esa que él tanto ansiaba, esa no llegaba. Ese año, como todos los años, llegó la Semana Grande de Sevilla y llegó el olor a azahar que traspasaba los sentidos, y llegó el tambor y la corneta, y llegaron los nazarenos con vela, los penitentes descalzos, los silencios armoniosos, las saetas cantadas en balcones llorosos, y se pasearon por Sevilla las dolorosas y los crucificados, y llegó la madrugada, la eterna, la que nadie quiere que termine, la que huele a cera y a claveles, la que hace pasear al gran poder de Cristo por las calles en silencio. Cuando el Señor, que tiene la cara de bronce, pasea medio bailando repartiendo la salud, cuando la reina de los marineros pasa el puente, y salió también la Macarena, con el Sentencia abriendo paso. Cuando venía de vuelta, que las hermanas de la cruz se preparaban para cantarle, apareció Manolo con la mirada vidriosa, mirando al paso. ¡Qué odio tan grande, qué coraje le daba que la gente adorara a esa imagen, que no era nada milagrosa, que a él no le había aportado nada, que se había portado muy mal con él, porque ni siquiera la muerte le daba! Se fue acercando al paso, esquivando a la gente hasta ponerse por delante. Al principio nadie le prestó atención, pero antes que las monjas rompieran con su cante, Manolo cogió su vaso y se lo tiró a la Virgen Macarena. «¡Te odio, Macarena! ¡Te odio! Ni siquiera me das la muerte», gritó a pleno pulmón. La gente quedaron atónitas. Incluso Manolo se había quedado helado. El vaso le había dado
en la santa faz de la Virgen de la Esperanza. Ni siquiera él esperaba darle en el rostro como le había dado. La intención de Manolo era darle al paso, pero nunca a su Virgen a la que él tanto había rezado. Según cuentan los testigos, que a la Virgen de la Esperanza Macarena se le cayeron 2 lágrimas, pero no de esas de cristal, no, 2 lágrimas que salieron de sus ojos expresivos y rodaron por sus mejillas hasta desaparecer en el infinito del paso. Los hermanos salieron corriendo tras de aquel borracho. La policía corría también tras de él. La gente intentaba agarrarlo, pero Manolo esquivaba a todos. Y sin saber cómo ni por qué, Manolo fue a parar bajo el manto de la Macarena. Se cayó allí, bajo su manto, y allí por un brazo lo agarró un policía. Manolo miró para arriba y cuando vio el manto de su señora, dice el que lo vio, que dio un suspiro fuerte y quedó muerto al instante. El policía quedó aterrado. Él no le había hecho nada, solo lo había agarrado del brazo. Pero el médico pronto lo sacó de su pena. Era un hombre borracho que tenía lo que tenía y su corazón al correr simplemente se paró. Y dicen que desde entonces la Virgen de la Esperanza Macarena tiene una señal en la mejilla izquierda, que por mucho que se la arregle, siempre sale y siempre permanece en recuerdo de aquel borracho que le pedía la muerte.